Pasian maipha ahih kei leh Pasian lungsim a tuak maw, minu mipa ci-in ah tuni tak hun tomno sungah tha i lak khop dingin ah hong teel ing. Lai Siangtho sungah Pasian maipha ngah ahih kei leh Pasian lungsim a tuak mi khat Pasian na koih ngingi a, tua pen kua hiam cih leh i theihsa mah bangin ah David ahi hi maw. Tua ahih manin ah David in ah Pasian maipha ngah ngiat, Pasian lungsim tuak ngiat ahih manin ah, aman a nuntakna koici kalsuan a bang sem bang bawl hiam ci-in ah, ama nuntakna tawh tawmvei tuni tak tha i lak khop dingin ah hong teel ing. A masa in ah David in ah a neu lai a kipanin ah Pasian na na muang ngiat hi maw. Samuel masa a lian 16 a neu 12-nate i et tak ciangin ah, a thuman a citak Pasian muanna tawh a na kalsuankhia David nuntakna hi. Isaac Watts a kici pa pen a kum tawm lai mah in ah a nuntaknate mante na kikhel in ah Pasian maipha na zong in ah Pasian lungsimte na na tuak in ah mizat lawhcing mate laphuak siam minthang khat na na suak hi. Bek tham lo in ah Lai Siangtho hilh cian maw, a gelh Matthew Henry a cih pa zong kum 11 a phak lai a Pasian in a nuntaknate na na zong in ah, na na piangthak in ah naupang lai ci lo a mate Pasian maipha mah a na zon ciang Pasian lungsim na na tuak in ah mi minthang Lai Siangtho hilh cian mi thupi khat hong suakkhia hi maw. Tua mah bangin ah gammial nasem a hong kuankhia ei Kawlgam sungah mate Judson bang i et tak ciangin ah kum 15 a phakin a nuntaknate pen Pasian tungah na ki-ap ngiat, Pasian adingin ah, a nuntaknate a lungsim khempeuh a na kipiak tak ciangin ah Pasian ama nuntaknate zangin ah Kawlgam adingin mission gammial adingin ah a nuntaknate na na kizangkhia hi. A nihna bang na hi hiam cih leh Pasian kammalte pen thupi sa hi maw. David in ah Pasian lungsim a tuah theih nadingin ah Pasian kammal pen thupi na sa ngiat hi. Late nambat 19 tang 7 le tang 8-na bang na ci hiam cih leh Topa thu kicing nuntak nuamsak a mate Topa teci panna, Topa teci panna hi takpi a ci. Mipil lote pilsak hi ci. Tang 8-na i et ciangin ah Topa thuhilhnate man a lungsim nuamsak, thupiakna siang a mitte vaksak hi ci maw. A tom a kong laksuk mengmeng pak hi ei tua pen. Topa thu pen kicing. Hih Topa kammal pen aman muang ngaungau ahih manin ah hih Topa thute a sim tak ciang a pil lote hong pilsak in ah mitvak lote hong vaksak hi ci-in ah, Pasian kammal pen na na thupi ngaihsut ahih manin ah tuni in ah, tua hangin ah Pasian maipha a mu, Pasian lungsim a tuak David hong hi hi maw. Lai Siangtho pen i simsim tak ciangin ah Topa nang le kei hong hopih hi a mate ama kha lamlahnate hong hilhhilh hi ci. Khat veivei ki-ap in kum thak hong tun tak ciangin ah tu kum pen Lai Siangtho sim kipat kum hisak ding ci-in ah ei mihing tha tawh gel in ah i hanciam hang khat veivei pen mate, kihi zo vet lo in ah, i lungsim in gelgel napi in ah i takin zui zo lo. A hiang hi teng Late nambat 119 sungah nangma thu pen khum khuaizu bangin ah khum zungzung hi mate. Tua ahih manin ah tuni in ah, Pasian kammal pen a khum a sa ngaungau, lim a sa ngaungau, ngaih a sa ngaungau i hih theih nadingin ah, simnopna lungsim mate thupi ngaihsutna lungsim a nei thei dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Khatvei lai-in ci nupi khat pen kilamet lohpi a nuntakna ah maw, cancer natna khat hong ngah hi ci. Amah zong a cih nading thei vet lo. Thu ngen zel, zato pai ding ci leh lah a neihsa lamsa in cin lo, a sum a pai in cin lo ahih manin amah zong a cih nading thei lo, lamet bei in ah, khitui naptui tawh Topa maipha zong in ah Topa kiangah thu ngen hi ci. Thu a nget tak ciangin ah, thu a ngetna tung panin ah bang hopihna ngah hiam cih leh, Pasian kammal maw, Pasian kammal hopihna khat hong ngah hi ci. Tua in ah bang kammal ngah hiam cih leh Late nambat 103 tang 1 pan tang 5-na maw. I vekin en pak ni la sim pak ni maw. Late nambat 103 tang 1 pan tang 5. I muh leh i vekin simsuk pak ni ei. Topa ka phat ding a, ka lungsim khempeuh tawh ama min siangtho ka phat ding hi. Topa ka phat ding a, ama migitna ka mangngilh kei ding hi. Amah in ka mawhna khempeuh hong maisak a, ka natna khempeuh hong damsak hi. Khankhuk tung ding kimlai hong suaktasak a, itna le hehpihna tampi hong pia hi. Muvanlai bangin ka tha a hat theih nadingin thupha namkim hong pia hi. Hih nupi nu in ah a natnate mate cih nading thei lo in lamet bei in ah thu a ngetnget laitakin ah Topa in hih kammal tawh na hopih in ah, hih kammal tawh na tha na pia a, aman zong hih kammalte a zak tak ciangin ah sun le zan ci lo in ah, aman hunhun sung hi ta leh hun mah piakhia ngiat in ah, hih kammalte pen sim cih taka sim, sim kikkik in ah, hih tawh tha a lak tak ciangin ah, a tawpna ah maw, zatote pai kul lo in ah Topa in, hiah i den ah i simna maw, tang thumna ah, amah in ka mawhna khempeuh hong maisak a, ka natna khempeuh hong damsak hi a cih mah bangin ah, Topa in hih nupi nu i natna kensate pen zato pai kul lo in ah a natna khempeuh hong damsak hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah, tunin i nuntakna ah nang le kei pen mate Pasian adingin ah, Pasian kammal pen simsim le hang nang le kei adingin ah damna zatui ahihna pen hihte sungah kimu ahih manin ah, tunin hih damna zatui Lai Siangthote pen thupi sa a, a simsim zo ding, tha a lala zo dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. A thumna ah, Pasian lungtuak a suah theih nadingin ah Pasian omna biakinn lunggulh hi ci maw. Kumpi inn sungah a om tak ciangin ah lungnuam mahmah ding mate, a deih khempeuh kicing ding hi napi in ah, hih tengah lunggulh khat le a lungsim mate, a nuamsak lo thei, a lunggulh khat a lungsim sungah om thapai hi ci. Tua in ah Pasian biakinn hi ci maw. Late nambat 27 tang 4-na bang na ci hiam cih leh, Topa tungah na khat ka ngen khin a, tua ka nget ka zon ding pen Topa inn sungah ka khan tawntungin om nading, Topa hoihna et ding le ama biakinn sungah thudot dingte ahi hi ci ngiat hi. Tuni-in ah kumpi inn sungah na hoih penpen sungah i om laitak na lengin mate, tuate in ah lungnopna, khamuanna le suahtakna hong pia thei lo a, tuni-in David kumpipa bangin ah mate, kumpi inn sungah lungnuam deih khempeuh kicinna munah om mah taleh a lungnuam thei lo in ah, tua in ah Pasian biakinn mah lunggulhna, Pasian biakinn mah zotnop ngaungauna pen na nei in ah, tua hangin ah Pasian lungtuak, Pasian maipha a ngah David nuntakna hong suak hi. Tua ahih manin ah tun nang le kei zong mate, Pasian biakinn, Pasian tawh kizopna, Pasian min phatnate pen a lunggulh thei zungzung dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia hen la, hih bangin Pasian biakinn sung mah lunggulh a, Pasian phatna mah nuam i sak nak leh Pasian lungtuak, Pasian maipha ngah nang le kei tanu tapa zong suak ding hi ci-in ah hih tungtawnin ah a kiphawksak hi hang. Te, tu laitak bang khuahunte hong kikhel in ah media lam hong thahat tak ciangin ah mi tampi in ah lai panin ah Pasian thu hoih nono mate, thugen siam tampi takin hong post in tua pen pawlkhatte in ah tuate ngai ziau in ah biakinn khawng a lunggulh nawn lo om. Pawlkhatte in tua thu ngaihnate tawh a kicing a sa pawlkhat om. Ahi hangin ah hih tengah David in ah bang na ci ngiat hiam cih leh, kithawi sitset a, kipuah sitset a, innkuan kuan a mate, biakinn mah zuan tangtang ding pen aman na na lunggulh ngiat hi. Pasian biakinn mah na lunggulh ngiat hi maw. Tua ahih manin ah tuni takin ah nang le kei zong mate, tua lai pana kipost-te en lo ding, thupi lo ci lo hi lo in ah mate, tuate thupi mah, ahi hangin ah David mah bangin ah Pasian biakinn, Pasian biakbukte mah thupi ngaihsut a, Pasian biakinnte mah a zuan tangtang, innkuan kuan a mate, a paikhawm diamdiam thei dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. A lina ah Pasian thu dong masa hi ci maw David in ah. A nuntakna ah mate, Pasian in ompih in ah gualzo mahmah mate, pahtawina hi taleh, minthanna tampi tak ngah hi taleh, ahihna khempeuh ah pen Pasian thu kikuppih masa, Pasian pen thu dong masa den hi ci maw. Tua pen koi ah kimukhia hiam cih leh, Samuel nihna a lian 2 a neu 1-na sungah kimu hi. Pasian kiangah a dot tak ciangin ah, Pasian in zong amah na dawng a mate, Topa in amah dawng in ah paito in ci hi ci. Tuate David in ah bang na ci lai hiam cih leh, koi pen ah paito ding ka hiam ci. Koi mun ah paito ding ka hiam ci-in ah Pasian a na dot tak ciangin ah Pasian in ah Hebron a cihna ah pai in ci-in ah, a hih nading khempeuh, a kalsuan nading khempeuh, a pai nading khua khempeuh Pasian a na dot tak ciangin ah Pasian in ama thudot khempeuh dawng in ah, a hih ding zia, a kalsuan ding zia, a sep zia ding pen Topan lamlak in ah tua a lamlahna a aw a zak dan mah in ah amah pen hong gamta hong kalsuan hi. Tua ahih manin ah a hihna khempeuh amah pen bai a tangkhial, kalsuankhial cih bang om lo in ah Pasian maipha a tuak, Pasian lungsim a tuak mipa hong suak hi maw. Bek tham lo in ah Samuel masa 38na sungah bang kimu lai hiam cih leh, Pasian mah thu na na dong lai in ah, hih mihonte ka delh ding hiam ci-in ah David in ah Pasian na na dong hi. Amaute delh leng ka pha ding hiam ci-in ah Pasian na na dong a, tua leh Pasian in ah bangci dawn kik hiam cih leh, delh in, na pha ding a, na mite na honkhia zo taktak ding hi ci-in ah Pasian in ah David thudotnate pen na na dawng kik hi maw. Tua ahih manin ah tuni in ah nang le kei zong i nisim nuntakna ah, i sep i bawlna, i kalsuanna ah hihte pen sem leng hoih ding hiam, sem kei leng hoih lo ding hiam, mate, koi hoih pen ding hiam ci-in ah Pasian mah dong masa a, Pasian mah thu kuppih masa a, tua bangin ah i kalsuan nak leh i nuntakna ah sepkhialh bawlkhiat pen hong tawm zaw tham ding ahihna pen hih David nuntakna tungtawnin ah kimukhia hi maw. A ngana ah Pasian nasemte zahtak hi ci maw. David pen mate, Samuel in ah sathau na na nilh hi. Tua bangin ah Pasian sathau nilhnate hong ngah tak ciangin ah Saul kumpipa in a nuntaknate, a sep a bawlna, a lawhcinnate a muh tak ciangin ah hazatna na nei in ah David pen thah dingin ah a munmun ah mate, gamlakah na lengah thah dingin ah na na zongzong hi. Hihte sungah i et tak ciangin ah thah dingah na na zongzong hi napi-in ah Pasian in ah David pen na na ompih in ah nih vei bang mate, Saul thah theih nading a khuan pia hi mah leh, David in ah Pasian sathau nilhte pen mate thupi ngaihsut, bangzah takin mawh in a khial hang pen a tungah siatna a bawl nop lohna pen mu thei hi. Ei khat hi leng mate, ei thah dinga hong zong mi khat pen koici leng mate, haksatna thuak thei ding, ahih kei leh koici leh a nuntakna kila thei ding cih ngaihsun in ah, Pasian in ah a nuntakna thah theih nading hun nih vei bang pia ta leh David in ah hih tengah mate, bai a sathau a nilhte tungah a khut khial nuam lo hi maw. Tua hi tengah nang le kei zong tuni takin ah Pasian nasemte, Pasian mite pen i zahtak dingin ah David nuntakna mah bangin ah nang le kei Pasian mite i zahtak theih nadingin thupi hi. Pasian mite zahtak theih nadingin ah koi ah kimu lai hiam cih leh, Moses in ah minam dangte Kus a kici numeite, numei khat a tenpih tak ciangin ah Miriam le Aaron in ah mate, na zahpih, na gensia in ah a om tak ciangin ah Miriam tungah phaknatna mate hong tung hi. Hih tengah pen Moses, Pasian sathau nilhte, Pasian mizatte a na gensiatna hangin ah hih tengah a nuntakna ah phaknatna, haksatna tampi tak na na tuak hi maw. Tua ahih manin ah David bangin ah Pasian nasemte, Pasian mite i zahtak theih nadingin ah Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. I theihsa mah bangin ah Elisha nuntakna tungtawnin mate, naupang 42 in ah Elisha pen talkolhpa ci-in ah a na na kona hangin ah vompi in ah mate, amau naupang teng pen bal nen gawp in ah sisak mang hi maw. Hih tengah pen Pasian mite pen David in ah bangzah takin mawh in khial ta leh, hih tengah amau lamah Pasian pang gige, Pasian in amaute ompih gige ahihna pen kimu hi. Tua ahih manin ah David in ah Pasian nasemte tungah mate, Pasian mite simmawh lo in ah zahtakna a piak mah bangin ah tuni-in nang le kei in zong Pasian lungtuak, Pasian maipha a ngah nang le kei tanu tapate i suah theih nadingin ah a ngana i genna mah bangin ah Pasian nasemte, Pasian mite i zahtak theih nading, kampau mukpau hi ta leh gamtat luhekna mate, na khempeuh ah a zahtak thei kimciat in ah Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah tuni takin ah ka gen nop in ah bang hiam cih leh Pasian lungtuak, Pasian maipha ngah nu, Pasian maipha ngah pa i suah theih nadingin ah David nuntakna nam nga i genna om mah bangin ah i neu tung pekin ah mate, kum tawm lai ing ci lo in ah Pasian maipha mah a zong tantan, Pasian ompihna mah a lunggulh tantante i suah theih nading, Pasian kammal mah thupi sa a a sim zo tangtangte i suah theih nading le Pasian biakinn mate, Pasian i biakinnte a lunggulh zungzung, biakbuk mah nop a sa ngaungaute i suah theih nading, Pasian mah thu dong masa a, Pasian mah thu kuppih masate i suah theih nading le Pasian mite a zahtak mi nu mi pate i suah theih nadingin ah, tua bangin i kalsuan theih nak le David mah bangin ah Pasian lungtuak, Pasian maipha ngah nu, maipha ngah pa suak ding hi manin ah, tuni tak hun tomnote sungah tua teng tawh tha kipia nuam hi hang. Topan ei tan ciat dingin ah thupha hong pia ta hen.